Bekeng e fetileng DJ Mega Builder le MaPPC ba re ntse ho re relellwa hore hara dihlahiswa tse ngata tsa PPC e nngwe ya tsona e tlang e se tswakuwe e leng Shore Plaster ebile e tla tsamaisana le enngwe hape e sentseng e tswakuwe le yona e bitswang Shore Mortar. Bobedi bona bo etseditswe ba mona ba sa rateng ntho tseo ba iketsetsang tsona ka matsoho. Ho reka motswako o seng o le malala laotswe ho ka sebediswa haholo ho ba mona ba senang tulo ya ho ka beha mobu le lehlabathe moo ba hahelang teng. Re thuta ka mehla mona Dikagong ke ka hona re le mona bomme le bontate re Dikagong tsa rona tse ratehang. Ao, ma old lady, o tsuile na? Hey, ka go ngwanaka, ho baneng o so robale? Kapa o lebetse toro tse tsa hao? Ai, o ka tsho jalo mme. Wa tseba ha isale ke duletse bala dipampitshana tsena tsa fanang ka lesedi tsa PPC. He, o hlokomele o se iphumane o so lelekisana le dipampiri mebileng kwana ka mogong ke ileng ke PPC ena hao. Hai, e re nna nthwana batho ke ikele ntlwane. Ke tloele ho itlhobaetsa boroko ba ka bo monate. Ebile nna masapo wa ka sa hana ha sa dumela ho hang. Re santsane re le tabeng eo ya masapo hemme. O no le bese o tlo tsebe o iphumanela calcium e tisa masapo. Oho, ha ke sena le khomo ya moketa tje ke tla lenka ka ile bese leo. Ntho di tura ha ka le ka nnete. Hey, wa tseba ma old lady PPC e utlwisisa maemo ao rona batho re iphumanang re le ka ho ona. Neng o fumana motho sa tsebe go tshwara kae o tlwelle kae go go lokise mona o petshe mane ni. Hey. Ke ne se ke tshilo ka nnete o tlo tla kopana hloki PPC ena. Ke itshola hore ho baneng go hlaile leseding ka yona. Waije o tarakane hloki a o jwetsa. Hle bona he mme re go bolelle he hore ke ne ke bolelang ha ke ne ke re PPC e utlwisisa ditlhokolo tsa rona. E re go qoqele he ka setlabo tsa bona sa PPC se bitswang PPC SUREREWARDS. Man ka go ha re etse tjena ke a o mamela ebe wena he o nkela ntwaneng ho seng jwalo ke setse hakana hanyane fela hore go finite mme ha ona le motho a tla o pholosang jwale he a go ikgethele he Mr SUREREWARDS. Ma old lady wa tseba ke a o jwetsa meputso e etswang ke PPC ena ya PPC SUREREWARDS ke yona ka nnete ka o bolella ena a se ena o e fumanang bo dishopong tsena o fumana ntse o swipe card ya hao o fumana di point system ena a se yona mona he o putswa ka tšhelete eo e leng ya hao o reka mokotla sa mente ebe o scanner barcode le receipting ya hao ka PPC SUREREWARDS eo o e fumanang websiteeng ya bona wa itse website ya bona ke ppc.africa. Wa bona ba se tsebata batsaka jwale he ba kentsha theko e nngwe le nngwe o e rekang ho reka samente o fumana R150 mokotla ka nngwe. Hey, a go tsho he motho dumelletse o reka makgetlo a makae kapa e re kere mekotla e mekae? Wena o ka ithekela mekotla e mengata ka mokgwa o batlang ka teng o reka fela mokotla mme mokotla ka nngwe o fumana R150. Lena he ke letsholo la bona le tswang na ka bophara e sebetsa mabenkeleng ana le nkabelo. Jwale ha o tsebe o clean se ke tseba mme ko re mokotla o molo mongwa samente o rekang o putswa ka kontane o ka e sebedisang ho reka ntho engwe le engwe o batlang hore ke airtime kapa ke eng. Jwale he batho ba tshwanang le wena tjena ba nang kofi tse senang lebese o ka ithekela he bo lebese jwalo ka tšhelete eo di fumana ya mabenkeleng a nkang karolo. Jwale o tshore re tshwanetse o tsamaya re botsaka hore na di SUREREWARDS tsena di sebetsa jwang jwalo ka ha e le mo o sa tsebe ka botlalo hore meputso ye sebetsa jwang. Bona ma old lady ntwana e simple wena o reka mokotla a samente ha o reka mokotla a samente chili mo ha ba fa slip o scanner barcode ya teng receipting mo wa kere e re he PPC SUREREWARDS e tla o putsa ka tšhelete eno ka nna sebedisa ka mokgwa o batlang ko wena he wa bona mama ne seo ke se tsebanna ke hore ha ona company ya samente e ka o fang boleng bakeng sa tšhelete jwalo ka PPC o ka tloa Cape Town o ye Egypt kwana Cape to Cairo ke ba e fumana le gale go go jwale he o a lefshwa bakeng tsa ntho tse tswelang wena molemo go re ba re ke fa o fa fi wa ithola sebetsa jwang nna senka se tshong fela kore ke tla benkeleng la Ntate Mothusi mamorao
hore ke ilo ikutlwela ke netefatse taba tsena tso mpolellang tsona a ko nklisetse pampisana tsane tsao ke tlo ipalla tsona ka bonna isa okay o so tseba o bala wena helang ao o reng o tseba o bala wena helang ngwana wena ka go tlo mona wa tseba wa ntella wena ka go phaki wena o bane o ntella haka tswa ka mono ke qetile tšhelete ya ka ke qetela di-uniformong tsa hao mona le di-cool feesing ha o qeta wa ntella o tlo ntjwetsa ka mokgwa ke sa tsebe o bala ka teng bophelo ba hao kaofela ke a o jwetsa o tla dula ka mono wena tswa ka mono itswa tanki ena marumo fatshe hle ke ne ke mpa ke swaswa hao man le no ka banka taba e sira sa ka o tsamaya o lo swaswa le moradiane wa Mothusi ko jwetse e se nna ha ke thaka o ibile ke kgarebe ya hao nna o ntshebe hantle ke tla o thola moshanyana kwena o tlile hantle a kotsho o tsebang ka PPC SUREREWARDS mo o putswang ka kontane ha o reka dihlahiswa tsa PPC dumela mme o tla dumedisa mamora wa raba putso ya ka pele ke tseba haholo-nyane ka yona mme ke ne ke bolela ntate ka yona matsatsi a moraro a fetileng ke engwe ya tsela tse tsotehang tseo PPC putsang bareki ba yona ba tshepahalang le hona ho ananela ba batjha ho bolelang hore mohlankana eo wa hao a senang hlompho na sa nthetse empa hobaneng ntho tse di tsejwa ke lona batjha mme rona batho ba haholo re sena le tsebo ka di-SUREREWARDS ke bolela hore ha ho ka tsela e nngwe hore ebe Ntate Mothusi ha tsebe letho le amana le PPC wa tseba mme ka nako e nngwe lona batho ba baholo le tshwanetse ho dumela hore ha le tsebe ntho e nngwe le nngwe le ha ho so ho thwe le tla phela dilemo tse sekete ke mang ya itseng re batla ho phelela sa ruri rona le hona ke mang ya itseng re tseba ntho e nngwe le nngwe ke kopa tshwarelo hle mme tshwarelo ya eng tshwarelo hle helang a ko tlohele ho nna o kopa tshwarelo sa qeti mona ntjwetsa haholwanyane ka PPC SUREREWARDS ena ya lona ena tshwarelo hle mme nna ne nka tswa ka phapusing ya ka jwale e ka ba ke MaPPC eo a hoeletsang le phapusing ke yena mollongwana ona wa hae o mo lelele o mo kentse mathateng o tlile o tla dula ka monwa notleletswe le wena ha o sa itlhokomele ngwanana o tla iphumana notleletswe ka o engwe diphapusi e ba o sa mpolele ka botlalo ka taba tsena tsa PPC SUREREWARDS ya lona mme wa tseba ke a kgolwa hore batho ba PPC ba ka o hlalosetsa ha betetsana mohaleng nomoro ya bona ke 0800 cement kapa 0800 236368 wa ntshella jwale ngwanana ke tla o tebeka ha ka mona ebile ke seke ka batla le ho bona ho hang ikgethele o tla dula mona o ntlhalosetse ka botlalo ka nyeo yena hana o thukeng PPC SUREREWARDS kapa o hate ko sene kgetho ke ya hao o lokile mme e re ke dule fatshe ke tsebe ho hlalosetsa hantle ka yona ha o dule fatshe ho hang tlhaloso ke yona e tla etsang hore o dule fatshe kapa o hate ko sene bua ngwanana ke mametse itsho maoledi nka nna ka tswa tsa mo tlolela matjoing kwana wena okay tlo kwalla lusi ka kamoreng ka mona ho lokile o tla hulela ka mono ke a o jwetsa mme moagi hang ke jojo ke chilisi pele ka sebele ha batla ntho o e batla ba e fumane ka nako e batlwang ke yena re ithutile ka website ya PPC e fanang ka di-SUREREWARDS ha o reka samente o putswa ka tjhelete ya hao ha o reka mokotla o le mong wa samente hona ha se dintlha tseo di unang empa ke kontane e kenang accountong ya hao e bang o ile wa ingodisa ho website hona le melawana le dipehelo empa mokotla o mong le o mong o lefa R150 bakeng sa lesedi le fetang mona letsetsa 0800 cement kapa 0800 236 368 e re khalo le tlopheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_africa ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke mo o ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla o hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena PPC Strength Beyond